Пурне те салам. Эпӗ Элӗк шкулӗ саламне илсе килтӗм. Пирӗн ҫиччӗ ача вӗренет, 50 ытла учитель ӗҫлет пирӗн шкулта. Пирӗн шкул чӑваш филологи факультечӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пирӗн тӗрлӗ ҫыхӑнусем, тӑванла ҫыхӑнусем, ентешле ҫыхӑнусем пурне те каласа пӗтерме те ҫук. Эп хам та историпе филологи факультетӗнче вӗренсе, Элӗков пирӗн чӑваш филологипе пӗр факультетчӗ, истори отделенийӗнче вӗренсе, ҫавӑнпа хам та чӑваш филологи факультечӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса, чӑваш филологи факультечӗ хӗрӗсене те пӗрре мар юратса пӑрахса нумайланса, ҫавӑнпа аса илмелли питӗ нумай. Веҫех каласа пӗтерме те ҫук. Мӗн аса илес килет? Атте каласа панине пӗррехинче пирӗн яла чаплӑ поэтсем Петӗр Ялгир тата Валентин Урдаш килнӗ. Сӑвӑсем калама, ял ӗҫченӗсем умӗнче калаҫма. Вара Петӗр Ялгир сцена ҫине тухрӗ те калаҫать, калаҫать, тет, сӑввине калать, калать, тет, нимле те чарӑнаймасть, тет. Урдаш тӑчӗ тет те, Петӗр ҫитет тесе калать, тет, чарӑн. Петӗр калать, тет, чарӑнаймасть, сӑвӑ тухать те тухать. Урдаш тӑчӗ тет те, сӑвӑ вӑл чикӗре мар, ӑна чарма пулать тесе калать. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех чӑваш филологи факультетне юратнине каласа памастӑп, ҫавӑнпа чарӑнатӑп. Виталий Григорьевича пӗчӗк парне илсе килтӗм, арҫын хатӗрӗ. Мӗншӗн тесен пуҫлӑхӑн ун пулмалла яланах арҫын хатӗрӗ, ку вӑл питӗ ҫирӗп, пурте пӗлеҫҫӗ, ун арҫын хатӗрӗ пур. Унпа вӑл гайкӑсене хытӑрма пултарать, пушатма пултарать, кирлӗ пулсан тархасшӑн илсе пӗр. Хӑвӑрне памарӑн пуль те? Ҫук. Ман пурччӗ. Запасра пулнӑ. Запасра пурччӗ. Мускавра, Ҫавӑнпа хӗрхенмерӗм. Мускавра чи лайӑх учитель пулса килнӗ хыҫҫӑн запас парса янӑ тет ӑна. Преми пулса ҫав Давай. Тата пуҫ ҫапла та ӑнӑҫлӑ ӗҫлемелле пултӑр. Шкул учительсенчен вара пурне те юр саламӗ. Юрлама та ташлама, шутлама кунта. Ҫине шурӑ чечекне аса килчӗ пахчара. Сарӑ чечек ушкӑнне тӗл пулчӗ юлташра. Юрлама та ташлама, шутлама кунта. Юрлама та ташлама, шутлама кунта. Йӑваш кӑваксене тӗл пулчӗ урамра. Сӑра кӑвакне тутанчӗ кӑнтара. Факультетӑн вунӑ ҫулне вӗсем пионерсем пулса килнӗччӗ. Пӑх-ха мӗнле ҫитӗнсе кайнӑ халь. Тата пуҫре кӗрсем. Тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче 1969 ҫул таран вӗреннӗ студентсен ячӗпе Петр Никифорович Соловьев, Денис Викторович Гордеев, Виталий Иванович Сергеев тата Владимир Александрович Иванов профессорсене сӑмах паратпӑр. Ну, эп кӑштах пӗр-икӗ виҫ сӑмах калам-ха. Вот ҫак пирӗн Петр Никифорович Соловьев, вӑл профессор мар, на хӗрсем йӑнӑшрах калаҫ, вӑл полковник. Анчах та вӑл педуниверситетра чӑваш филологине вӗреннӗ ҫын. Полковнике ҫитнӗ. Мӗншӗн чӑваш филологине вӗренни вӑл полковнике те, генерала та ҫитме ҫулсем пусса пырать. Тархасшӑн, Петр Никифорович, сире сӑмах. Малтанах ҫакӑн пек чаплӑ уява чӗннӗшӗн, хӑнана чӗннӗшӗн чун-чӗререн сире деканатӑн пуҫлӑхне, факультет пуҫлӑхне пурне те, сире те кунта пухӑннисен чун-чӗререн тав тӑватӑп. Пӗрре кӗскен каласан, ҫак ҫакӑн пек пысӑк уява чӗнни ваттисене хумхантарать. Ҫапах та кӑштах тепӗр сӑмахпа каласан, ҫав 1900 тӑххӑрмӗш, хӗрӗхмӗш ҫулсенче, юлашки ҫулсенче тата аллӑмӗш ҫулсенче вӗреннӗ педагогика институтӗнче чӑваш чӗлхипе литература ун чухне факультет пулман. Историпе филологи факультечӗ, унта виҫӗ пайччӗ, виҫӗ уйрӑм. Чӑваш чӗлхипе литература уйрӑмӗ, вырӑс чӗлхипе литература уйрӑмӗ тата истори уйрӑмӗнче. Вот ҫавӑнта эпир 23 ача вӗренеттӗмӗр. Хӗр тӑххӑрмӗш ҫулта вӗренсе зал виҫҫӗмӗш ҫула вӗренсе пӗтертӗмӗр ҫав виҫҫӗ. Эп мӗн каласшӑн? Каламасӑр питӗ нумай пултарать. Калама нумай вӑхӑт ман сире чӑрмантарас килмест, нумай вӑхӑт тытса. Ҫапах та каласшӑн, паян ҫакӑнта пухӑннисем мана мӗн енчен шанчӑк параҫҫӗ, хумхантараҫҫӗ. Эпир вӗреннӗ чухне калас пулать, кун пек условисем пулман, кун пек дворец пулман. Эпир пӗчӗк пӳлӗмсенче, аудиторисенче, пӗр-пӗринпе семинар занятисенче талашаттӑмӑрччӗ, кӗрешеттӗмӗрччӗ чӑваш чӗлхине малалла аталантарас, тарӑнрах ӑнланса илме, ӑна юратма тӑрӑшаттӑмӑр. Ҫапӑҫса та илеттӗмӗр хушӑран ун чухне, ун пекки те пулнӑ. Чӑваш чӗлхи чӑн та, чӑн, чӑн, чӑн та чун-чӗре юратнӑ, вӗренме тӑрӑшнӑ. Вот халь пӑхан та эпир ҫав пек утса, ҫав пек 85 ҫул утса ҫул ҫинче, пирӗн ҫул ҫинче малалла пыракан татах та пур, шанӑҫ параҫҫӗ. Но пире ҫав пек юратма камсем ытларах вӗрентнӗ-ха, вӗрентнӗ. Ытларах пире пысӑк паллӑ ученӑйсем, чи пӗрремӗш профессор Егоров пире вӗрентнӗ чӑваш чӗлхипе. Вӑл питӗ мӗнле сӑпайлӑ арҫынччӗ, пӗр профессор пире юрататчӗ. Унтан Михаил Сироткин профессор литература вӗрентнӗ, Горский профессор, преподаватель Коняков, ыттисем те Любимов нумай пире чӑваш чӗлхине вӗрентме, пире вӗсем юратма, тарӑн ӑнланма пулӑшнӑ. Ҫав ҫавсем пулӑшнипе чӑваш чӗлхи юратнипе пир хушран тата паллӑ ҫынсем те тухрӗҫ. Калас пулать, чӑвашсен паллӑ драматургӗ Николай Терентьев пӗр ушкӑнта вӗреннӗ, пӗрле вӗреннӗ. Галкин Саша, халь ӗнтӗ вӑл уйрӑлса кайрӗ, пиртен вилнӗ ҫӑмӑл пултӑр. Тата Горшков унта вӑл учен, чӗлхе енӗпе ученый, халь педагогика институтӗнче ӗҫлет пулмалла-ха вӑл. Паян килессе кӗтнӗччӗ, килмен пулмалла вӑл. Ну, нумай каласа пама пултаратчӗ. Унтан Чернов ученый тухрӗ. Ыттисен питӗ мӗн каласшӑн, тӑрӑшсан вӑл каласшӑн мӗн, услови, услови те, условинче те килмест иккен Юратни кирлӗ, тӑван чӗлхе чӗнсен юратни. Эп сире мӗн калас ҫамрӑксене? Паҫӑр калас чӑваш чӗлхи пулнӑ, пур пулать тесе. Вот пулать тени вӑл питӗ юлашки вӑхӑтра мӗнле каламалла, хумхантарать. Эпӗ нумаях пулмасть пулас тухрӑм пӗр справедливый хаҫатра чӑваш професси писателӗсем пухӑннӑ та чӑваш чӗлхи малашлӑхӗпе калаҫаҫҫӗ. Ҫав калаҫни мана вӗсем тӗрӗс калаҫҫӗ, хумхантарать. Ҫавӑнпа та мӗн сире чӗнсе калаҫнӑ эпӗ? Чӑваш чӗлхине ҫамрӑксем юратма тӑрӑшӑр, юратӑр та, мӗнле пулсан та, йывӑр пулсан та хамӑр чӑваш ятне ямалла мар. Сире тӗпченесшӗн ҫакӑнта ҫакӑн пек условисенче ҫав пек чаплӑ вӗсем преподавательсем, профессорсем ӑс параҫҫӗ пулсан. Сирӗн халь малашне ҫавна тавӑрса чӑваш культури малалла аталантарас енӗпе чӑваш культури чӗлхесӗр пулмасть. Чӗлхе татах та малашне илмессе, якатса аталантарса пырама чун-чӗререн ӗлӗкхи хамӑр пӗрле вӗреннӗ ватӑ, ваттисенчен, ветерансенчен чун-чӗререн сире тав тӑватӑп, сывлӑх, ырлӑх, телей, кун сунатӑп. Ҫакӑн пек асӑнмалӑх. Спасибо. Мана спортсмен. Мӗн чӑваш чӗлхин кунӗ ҫулӗ нихҫан та ан татӑлтӑр тесе чӑвашӑн 77 туррине кӗлтӑватӑп. Ҫавӑ кӑна. Денис Викторович хайлав хыҫҫӑн хайлав ҫырать. Ӑнӑҫу сире, пурне те тата пуҫ килнӗшӗн. Тавах. Чӑваш филологипе культура факультечӗн иккӗмӗш курс студенчӗ Сергей Павлов. Савнӑ ял, кайман асран эс ман нихҫан, нихҫан. Савнӑ ял, халь те кӗтет мана ҫуралнӑ ял. Савнӑ ял, сан урамсем тӑрӑх утса иртсе, Лепо иретӗп кунсерен. Ӑраскал, инҫе ҫула ӑсатрӗ ӑраскал, ӑраскал. Анчах сана манма ҫеҫ пуҫ канмал, ӑраскал. Ачалӑхри кунсем аса килсен, юрлатӑп эпӗ сан ҫинчен. Ҫӗмӗртсем шап-шурӑ ҫеҫкере, ыран шӑршӑ сарнӑ таврана. Ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленчӗҫ ҫулсерен, симӗс тумлӑ ҫамрӑк йӑмра. Манӑн ял илемлӗ ытарми, куҫ тулли пуянлӑх иксӗлми. Ял-йышӑм ӑшшӑн-ӑшшӑн йӑл кулать, тус-тӑван савӑк пурӑнать. Савнӑ ял, кайман асран эс. Чӑн чӑвашсем.